Faidingke kabel taute buksung tini seng Hamjakmung Gwnang Dopha au Hamjakmung Gwnang Dopha gobangma lukuroni kugono oma hakeno salaimani khanawi tongo seng tamu khana gangke ani Dopha haikeba Dopha sabjagna nangnai haikeba bahake Dopha no tebo sekango tlangiman okogrong tuino gobangma borok salai thanglai oma hake tongui tongoni seng nugui tongo Omaken tini kaisa seng siap kaham manka tamu siap kaham gangke o Hamjakmung Gwnang Dopha sanam lai tini wo haikeba sanam tini wo boma hake ya prisanai boma ha samno klainai boma hake seng sin bisingo a Hamjakmung Gwnang Dopha no seng tisawiman haikeba sanamiman obono tuino seng tini gobangma kok salainai sini bisingo belaino tamnai sanani sinijak haikeba samung kaham khlai tongnai oma hai kaisa motha tongo a motha ke UTF haikeba United Tiprasa Forum au borokni bisingtei singtini nangkukmani kok thairokno sing salainai haika borokni bisingtei boma hai a Hamjakmung no phuar thini wo boma hai samung khlaijagi tong a kokrong tei tini sing silainai haike ang puilano boskango folongnani slai sakang sini UTF ni fainai adong songnang lamsona musungo normal belanya hambai lamsogo kumpui TV haikaba sini TV channel lengi norokno sang khaka hamte Hamjakmung baike lamsogo tini nojorawo faide hingangke asuk gobangma phatani kok salaiyoi obono tini puila saiman laigira siwana UTF gobangma borok khana laikya haikaba saiman kha phiaba a UTF baike sengjaka tamono nahari sengjaka abono baksa borok sia phanangi mano haike sini bisungo ata okra haikaba takuk okra tongo bini bising dinyo UTF tamo haikaba UTF tamni bagai ya prisa jaka tamni bagai siang jaka abono saimana musungai hambai daro suno khen kaham jara kahamar mani bangai sikang ang ani sak no sinimung marunai ang ani ba mungke sakti jamatia ang UTF neije motha tongmani babai gerungja ang ro advisor Hunai sini mothawo sing sinijak lebi tongo boni bangai ang tini bondero no ang khapang phiawi hambai marbo teluku je naibi tongner ma hambai marbo sini je wansokmung UTF bahai ke songsajaka bahai ke khajaka nam hormung bahai bo omoteno sing kisa tini bondero thanibo sing sanani jora moni bangai niro jotono khonju gokorge khanadi ang kha khlaibo o khorang kumpui TV ni bising tui ni thanibo khaslakmung ba khanangmung wan sokjak na kata ni thani toi phai manai na ni sing wan sogo hani bangai o kumpui TV mo thano ang sekang o khapang phiago UTF ni ngai nerosno kobabu te me bangai hambai marobo UTF seng samani kok kisama salai sinai samung ni sekang sinimung marlai UTF United Tiprasa Forum Omo khajaka 2017 ni September ni talo kesama jarang khana orang niwo je Dopha no Hamjaknai ro te khariok nai borok thansake kuthum laibino o UTF ni bisingtui sini Dopha kalaija kusubjak phan krui rang paisa krui te belai bial bipot klaija rono dire tis halai mano huninai sing UTF khalai mani boni loge te kaisa kok afonio sing pila sing samani kok ya phang kok ya ke omo hai sini tipra hawo sini indigenous tipra sa yadero tipra ne borro 19 tribes tongo Arabi singo kisisa seng phelai mani nuk tongo baksa ke tiprasa nei go senai tongo te baksa Arabi singo kobrok sai bisingo khata kane dera kha dero seng ke no seng kha do korona ya baksa seng tiprasa hingo siaro tongo maka omon bu seng kaisa wan soglai kha so United Tiprasa Forum ni bising tui o wan sogmung o hawa tongnai sing bororo jotono seng o hani besa Tiprasa omo sinimung joto gosemung nathung omo kaisa sini wangsomung tongo kaisa sate masaboi
elemba ni kok kaisa ma sana bible ni kok kaisa mi to mano bino khariok nai ro boro hamsa sa kai tor bo boro no khariok nai oko busabu man onke ona homong sin UTF ni na homong hangke belai khariok mo mai seng jak mani tomani homole sengkami am soigo himu thangi nai hangke bororo nangmani masam masaya nangmani sermung sep maya nangmani sakham bro maya sep maya numung kaham kurui rang paisa bia tesin israelo lama koroi bithi hamya phegnei jero sawi tongu tesini kheto khama tongwi sidana kulokya masaya rok tongu omutro bebasini khasia busia ni bangoi kana mone bangoi sung UTF ni wasomong ko kurmong khe o pozarok no sung ruzui nawi poroni thanibo kaisa phurnai ngoi basanani te subanai sekamang samane elembani kok samane bino khariap nai ro boro hamsaja kai to boro no khariap nai kebe sineo UTF bisi sate khaksasi omorkho ar bisingo sung tamu tangkha bono sakhang khe boro komo siang nai tini competitive ni simindro khana nare badi ang belai ke bolai ma sawo kungsui ma sawo UTF belai ke wana ma singsa subamungwo sung yak pholokha okokno ani ganawo ani phayong sini UTF ni secretary sojol bo asokja mone bising tisung khana nai onke sini UTF ni nahomung kotor tebu fuari thangani bangoi sung tiniwo kaisa tabo ni zorawo sinijagani hangke sorkari babe tangphang nobai sinijagani hangke sung kaisa recognition nang sinijagani hangke certificate nang hage sung meeting thlai wan solai winai lam phunuk nai trust ni sung khalaika omo ungkha UTF ba lam phunuk nai trust bota register trust omo ungkha kaisa khariok nai subanai motha subasubotha charitable English beke charitable hota cover beke khariok nai subasubotha so registered makha belai ke sung khatong pho omne bising ti sung tabo sinimung roi tongo unke very recently sung thane 17 February ke sin o UTF no te bu yarang suro na ne bangoi te bu pheli ro na bangoi hasuk tisugo sin ti prasaro phataro pore nai sakri khanero tongo jotre thanibo siro na ne bangoi sung website bu launch khairo kha ngatabo it is now accessible to all zebro sinani musuk nai te bu kaham khe te sini subam ngowan somungo yak pholok nani khasoi tonga ke boro sino website ni bising tisno te manzo mangta orang tikisa sas kokno to sasuya manzo mani se United Tiprasa Forum hedwana thasinga no Tiprasa no tibo kabang kok saka ake Tripura tonglero Tiprasa nei tangi gosina ni nang haikaba a Tiprasa hantini bo boma haika thalai mu phai abuna kisa saikana sile see it's a matter of feeling English bejada sauta sung zepro Tiprasa hi saksano thasa ke baksa ke no lai khang ke ar niwo barriers grui thasa thang gadalai mu phaibu hamjakmung phaibu tiniwo ang oro kok samam sugo kai to ne jare ang India ni joto ha 80 to 85% ang guri khana state haste okay sin north east ni bang joto bere bekha ang omon ani adventure naide ni bang sunguri winugo Nagaland thangkang ke 14 tribes boro 14 tribes ro kebu coxes mili leya kathaya si Arunachal bahana same thing more than 20 tribes boro tong boro kok mili leya boro hane ba English ba Hindi si saw ane Arunachal ba sab sarai ro semi se boro Hindi man kok busi leya Hindi salayo Nagaland ke Nagamis ni Assamese no kosol ke salayo tomar no khamle angje guri bu
even though there are 14 tribes, different language, hai pas sibor okay, we are Naga ni go sewu. Tasi sung sungya deba tiprasa ni feelings no. Arunachal ta ke we are Arunachal si sau. Phia ba sini aro kisi sa phelai mani bahai ke inka phia ba o phelai mun sungna wa sokna kereng phatani phaine ro sekakna ni wo kaisa boro sakthar mung tong khanai ma hono do kok saya sakene ro na kabadi inka borni sample kisa nangja om haiklai sini bisang sekak ro kha hani mo tiprasa bisingo sung tiprasa nei khasa ke wa sok lai thani o gedal thani o kisa korojak tong joto boro o tipra hawono ya phangsimi ancestors tong phaipasi sung tiprasa ni gosia tong ke omono sung bahai ke thasa toy phaimana omo sung UTF khamena haya UTF no kare je wa sona kru sini political tongnai Ukraine so tongnai jeni ni wa sona kru mo tharo bahai no omono wa so ke sauta tan hongla jesek sung sagna khaglai tongnai nai ke thama yang nai nei ta boni bangi sisung omono wa so Engke tabuk United mana tu thansa hai dona Hamjakmung. So saya pano bumungbai no kebang makok sawi tongka. So abon bagi no jeto akong no pasaka hai ko kok pep lakaba tabuk oma hai ke jewan sugi tongna ro angle khakjak se nei. Ama hai boro no bom hai kok sana musong musasak sana no. Okay au bisiongon sai bisi. Belai kok ka ma. Belai mangni kok. O kok no sungjo te thani go ang sawan ni musugo UTF ni ngoi khorosa tiprasa ngina sung o hawa tongne ro halam tong halam ro kok alka halam bising be boro khak ja tong si kama boro kok phelai ja tong ta darlong ro bai mol somro simla di tong ban ki ja pher lai yo mizu tong ki ja pher lai yo kai peng bong ser tong rang khol tong mol som tong kisa phelai mani tong bor ni bata Tini omone message no musugo ora niwo baksa wang sok mung wang sok na rin thani tong je tiprasa ko bro sanero sibisi re wang sanel butong ta iko o message no musugo je khanai tone tini o sini program ni bising te je ko bro sayro bahina you are also tiprasa we are all tiprasa tane hola sang agine sime ora niwo no sang tong phaja setel khai phaja sini bugra ro bosono jo tono thasa ke khagya ke rule play thang ya deba dile thang deba 하나 오 메시지로 내면서고 제 큰아내를 타니와 거보고 있어서 내가 큰아버지한테 승조돈 오 하고 동네 디프라 하스테고 동네로 거보로 사나이 거보로 사양 등 조돈 디프라 사니슨 고스해나니 난타이 클라이우다 오케이 so 승카나가 함께 디프라샤 하이카바 유나이티드 디프라샤 프로그램 바이케 생자카 부프로심 생자카 데이 오 몽파르티니 하이카바 UTF 니제 사무 ngo ya prishka tini wo busuk ke thamung tong ha ka busuk ke thamung no tui samung khlai tong ha ka busuk Hamjakmung no tui samung khlai tong sung abo khanaka phadi ke UTF tabuk sak jora phasingo sung khanaka bisisa ha ka te khaksang kha boroni umor o mothani ha ka umoro no bomai samung khlai ka tabuk sak jora abono kisa sung khnai nei lene ha ka jora na ang sini taku okra sojol ang bono koinai bomai samung khlai ja ka tabuk jora o mothani ngai abono kisa sabai shukru bisana ne bagai ambai tinio kaham naitok sora manmani bagai au sung bisi to balok layakho bisi kaisa tai khaksa kalai trok ngkana o joraono sung yasi phai goni laikha ngke motamuti sung khlai laikha case by case sarani thangka ke betale jorase kolok nangi thangna abuni bagai jotto case no ang saglak selected case no sabono o sanani o kokno senggani sekang ang sini UTF Hamjakmung abono takisisa sini tako ata okra kisa kari klang na abono ang kisa sanani muchungka so obon sasnya amon kisa sasiwan UTF Hamjakmung jagao buinislai kisisa phelai mani tongmani seng nugjago ba nugiman nai bahaike motha to omo hai motha ro sin borok no bisingo sung puilaya ba UTF puilaya obon se sekang mute tongo obon se ulo te mo phainai pia alka motha ba sin motha ro no phelaiga je bui hingke buini motha ro tamungka sekang dol thumlayo achuk layo kerengsa
kok sablayo aboni pore mothani kaisa bungurui motha khaipaimani pore samung chenglayo sini UTF ke tamung khase segang samung se khlailaika se samung ni bising se thumjak laimani naki motha khanani ni thumlaimani o jaga sengisa pherlayo seng motha khanani ni dol thumlaimani ya seng samung kaisa khlaika o samung ni bising te obahai samung te bo khlailainai hne o samung na hamjak laye gothumui phailaitani se United Tiprasa pura ba UTF ni songsa jakmani so buni motha khajakmani ba sini motha khajakmani go o jaga kisisa pherlaimo abang kaisa tai kaisa angka sini UTF ni naharmung no to sini ata pra saini klangka abna dui line bayas ko sarani muchune je sing je pro motha sa ngo aro sob somoyno kaham manai phai sok payo abo bibhinno dik diate kaham phai sok payo hamjak laimani unnoti bebak dik diaten phai sok payo enke sini obo khalaimani pisone sini naharmung obono je omai hamjakmung samung rok sing khlainai sauni bisingo jotto tipra sarangni bisingo sengara debormani bisingo simbo sini samung na sing khlaigla kaipengni bisingo simbo khlaigla tirpuri rongni bisingo simbo khlaigla je pro je khlainani nangmani wa khlaijaknani nangli tongmani borok sabo bo tirpuri da mol somda debormana sengabo chair layawu sengabo soman babe khlailai thangnai obo haike khlaika hanke sini bisingo je kisa misa khagjak lai tonglai mani koi lai tonglai mani aborokno singba haike thupasa mo thasaka tubui manno obono sini naharmung abono naharino sing khlailai tong phaideka sing tamo khlailai ka singa jaga phailai ba sing puilla UTF pulan chakang samungni bisingti se khajago so bo samungni bisingti UTF khajak ka hadmala sing 2017 November ni puila bakak nung khna seng social media ni thruti koroksa 3 bochor ni chrai jailian kaipeng boka tuidu area ni seng nukha bini mokol ekdom mane tokti sigi abo tokti ni sepen se kotorun khata abo haike pek lai sogui manamui treatment mania nogo klai tongmani no seng social media ni bisingti nukha jema abo nukha ang tai ani loge tai koekjona sing abono urutuknani sengkha sini kabangma sources pini friend circle haire bibinno angno sing use clay sing osraino mane bini exact location sing tarnani chesta khlaileke kare laikha a salsani bisingono sing osraini nukhugno visit khlailaika visit khlai thanglei nuguiba tamna sing thanglei rokno bisingo ordek sini member rokno mane mokol ni mukte kalai lai kase jepro jailian kaipini nogo sing thangli sobe lega tamun nugui ka sengaro 3 bochor ni srai masa bekreng bukur kharamjak mokol kaini ni toktui hai kotorma khe o je mokol ai bol je mani abo bisingo sotongli abo sab phatara kokoi phaibe kya tuidu na tuidu enke a yasa hunke to bini je o ai retina o posom amose sogui se kalai manamoi to borok bo jaga tongli tonglai sing borok thangni manai kha mala abo hainogrok sini kabangna kisa misa rang pusa gerang rok ni nogo hungke abo upun rok sok nani bagai jeba nok tango abo apun nok phana se taksa kaham nai borna tong thai nok ni slaile nukhum kisik misi bera kisik misi arono asrai no bamui achuk laisa so abunu nugui sing thangnai rok ni bisingo ordek ni bisi member rok no pokol ni mutui klaijak laika so sing logi no yagra debra ki chugan chuklayo sing aro burg ni nokla bachalai no osrai ni bagai je manchak sing khlailani saitok layana ne sing cheng laika social media o sing abono viral khaina ni chesta khlaika bini bagai bahaike biang ni besegrang thumlaiman sing chesta khlailaika bini nokhlawa tongtutui ne ba aroni kotuli phai slabi maya sini no kabang ma sini tiprasa takuk te bukhukso oba hai samung rogo tamla saktharna muchungne ba yakbar na muchungne ro
sini o je chesta khlaimani oro sino response rani chengkha je account number bank account number no wi sini je online funding pan hungka ba crowd funding pan hungka sing je ara chengi ri mane abo bini nokhlani kutulia sani no sen duk ke rang hapnani chengkha sing abo nugui mankha singmu khas rangka sini chesta no bui response ri dongmani no nugui so oba haike cheng laika hunkeno salsa poreno bono sen Agartala or cancer hospital sen bono tubukha bini treatment sen cheng laika oba haikena os hamuni bisinte terek social media ni bisinte Facebook WhatsApp friend circle bebag no os hamurok no khnalai terek thumjak laika sabok klai bahake klai thumjak lai aboni bisinte ke sini motha ba UTF সংসার জায়গায় কাছেই ফাইমানি sen nukzak. Au yang orang tegisa semu ya parsiwana, aiko tamri sana ni UTF nengai tabu besar kelajaka, angke seng zalian ismi seng zaman semu, ayo mana? Pihak tabu tiap kebang kelajaka na, abu na angka kelayu. Tabung nabo kasih khorosa ni story sana tanggang ke kebang zoran angai seng, ayo mana? So bagainya angzas kasih approximately total khorosuk borok UTF nengai coba sonoman kana, abu kasih ang sanai, ang number saya thanai plus orang bisa angtek ek duita selective case no bang, kisah details so, baru saya kenal kan just tak pada. Pula hingga tu sen Jalian kaipen, Jalian ni pore sen manka sini Lokhi Tripura, bawa cancer pencil, bawa bilunia ni, abu ni pore manka sen sini contus de forma paralyzed patient, buma bupa kere 2 bocor romai, akhirnya bunyi nok bayran dawa. Macaya mana ni treatment mana ni kelai tong mana, abu ni pore man ka sing dhunika Tripura cancer patient, abu ni pore sing man ka Kefrin Riang, abu ni pore sing man ka Horendro Tripura, sing man ka sini peaceful de Burma cancer patient, abu hai kena kena muta kes, abu ni bisinggo bo, seng tebo khalai bani tongo, jemon abu angke seng partial help no honjane, mana pura-puri seng patient rokna, sin yagoti sawi nalia, hai bana seng chubakha jay mansa, abu hai bo tongo, jemon noro Priyanka Riang rape and murder case, abu South, abu no tuye protest rally khalai dani thang thani bo, Santir Bazaro kaisa bolero truck ulta thuklub jagai serious ke 4-5 jona accident ungai ora jibi hospital lo refer khaijakman rok khana a patient rok no puila response renaibo seng UTF no seng je pro khana ka accident man log ni sini thani korsok paikha social media ni bising ting je specific panang sanja ni bising ni seng UTF ni team visit khaga thangi nai ba jang nukha patient bo hospital asaka kuplo chitman ya hospital ni corridor ahena ri kangcha berawui rokorja baksaka ba khunjutoi thei yorsa baksaka bukung tei thei yorsa mogol tei thei yorsa kuno treatment kare ahena ara beda khelenge mane thujitin ni nasingi tonglai mane heke nasingi tonglai mane tangle karon borok nije dukuman mane abo bokro ni euro Tripura kuno ni euro ni doctor kare ni bage oroni doctor helpless senki chukhlai mane borok na treatment borok khlai mane mala je jaga ni euro doctor tongba abai hospital kare aboni bage sen a patient rokno মানে তাইনি দিনে ফুং আইখেন একদম সাইডটা নিনি স্করপিও গাড়ি রিজার্ভ খাইয়ে বাই রুট বড়না সং নেগ্রিমস শিফট খাইলাই মারো শিলং নেগ্রিমস শিফট খাইলাই মারো আর বরকনা হামরে ইয়াপি তুবি ফাইতানি গোবাং বড় সুবাখা ফিয়াবা অবাহাই রক সং সুবা মানে সং অবাহাইকে বো সুবাবো বা সুবাখা সো অবাহাইকে সানন থাঙ্গা তেবো দङ আংকে আবনি বিসিঙ্গ sing sini je Lokhi Tripura ni samani boto thei thangja jaka bini bwsaibo bini se sekang cancer rogono theijak bwsa khorok nei mak nei chikon khasia bumao thika bufata agino theijak sabonoro tongnai kisu kuyani bagai sing ochrai rok no bo sing adopt khlailai kha ochrai rok no sudu adopt khlaili asing
kusu khorokchana singoro Agartala Don Bosco School nursery o sing admission khlaika okrana hungke Holy Cross korbugo admission khlaika sini UTF ni je president boniji osrai rokno adopt khlaika obahai bodongo gata kisa je Jailian no bahai no khayo bosen bono mo thangni nargi manliya ini treatment khlailai bani pore phano bono mo thangni nargi ma ni bai senta mo decision khlaika phaidi o chrai ni bagi to sungmungsa phano khlai margliya ke bini nukhungni borok ni bagi phano da sungmungsa sa kichu da khlai mana ni wansuk lai tani ke Jailian ni buta khoroksa tongo so bini buta no sung pori thani chubana ni man educational sponsorship ni bagi sung Jailian ni buta no khosai na kha tai bono Monfood school sung borti khlailai ka bono ekdom PG KG ni sini PG jora sung pori nani aba hairoke khlailai bani bo sung tongo so aba hai ko aboni bisingo no ang sata sai thang chiwana sung joto case no sabai saya pa no sungora sini Jailian ni case bai to sung chenglai kha Jailian no sung je proman kha apro to almost bini cancer ni abotam ne last stage mana bono mothangai naragi manna ni chances belai khna kom hai bono sung jaman success ta khlailai nai hni se chenglai mani ba just ta khlailai kha arsino just ta khlai tani o cover Asia Press ne kaisa Delhi based international news agency borok bo sungna yak baksa karom phai kha rom lai aku seng Jailian ni bagai almost online crowdfunding sini local funding online funding jotto milugu seng almost 18 lakhs seng collect khlailai kha aboni pore seng bini kaham treatment ni bagai Delhi ni Gurgaon Artemis hospital private hospital seng Jailian shift khlai kha ara almost 3 mas bini lagator treatment choli mani pore bokisa hamjai bo phai mani phiaba salsa Adam saka bosing jotto no yakare thangi paikha so obahaira ka sing khlailai kha aboni bisingo sini je Lokhi Tripura ang bini no kisa sai thang sewana Lokhi Tripura no sing bu proman ka Jailian ne sing je pro Agartala Cancer Hospital borti khlailai pro bo already are admitted bini treatment cholo uitongo phiaba bini nok borok ke bo kre rang pusak kre ni bagai bini thangtani phaitani bini treatment rogo hempar ngai tongmani আর আবো হাই জাগাও কিসা মিসা যে মানতই খাইয়ে ও হসপিটালনি খরচা ডক্টর শিরোমণি দেব বর্মা ব যে মানতই খাই চুবাই দং মানে সেনো Jailian no বাহাকে চুবাই দং মানে নুখাকে ব সেনো বাহাই বিনি বাগে বুদা মংসাসা খাইমান নর কিসা নাইদি নি খালাই তানিকে সেন বনো মান মানে গে সেন বিনি বাগে সেন কাহাম no wansuk lai kha সেন wansuk lai ke bini bage busung online crowdfunding khlailai nai thum lai nai rang kaham hospital sing bono tlangle treatment khlailai nai ning sing wansuk lai mani phiaba atom sakhe bini sing kok borok bai salani thangta botam na kisa মানে mentally bo kisa মানে etota মানে fited borok yata mentally kisa bini ngutamo abo sujug nawo bini elakani borok bono kisa misguide khlai khibika khlai oba hakini misguide khlai ka sikiri rekha bono je senior nugia boroni borok ro non bisas khlai nini saksa nung borok yapari rekha plus nini chrai khasiya chikon khorok le nung bahike yapari rekha oba hai borok ro nini kaham khlai gla borok la nono treatment ni bumungai hospital tlangai treatment regla hospital ahani khiklai batari khibwana nini basa khorong nyoke bor phale arang ba bor bagisi na layana aba hai ni kisa sikiri reja khada hanna ba misguide khlai jage bosung bai haksa ke kharai thangka sengbono pakka dermas rutugai seng মানে মাকারে খা একদম রাং রু বরফ থেপাইছে সঙ্গন মার তুগ্রেছো কারণ সাইমানে তো মিনি রোগ আমাকে ট্রিটমেন্ট মাইয়া তো কাকা পিনা তো হামিয়া থানা আবা হাকে বরফ হাজরা থেপাও রাং পেমেন্ট খাইরেছে সঙ্গন রুতুগুই মাকার লাইখা जेसे जेसे पनि सङ्गन रुतुबि मान्ने अराखाइन हाइतु फिका सङ्गन एडमिट खलाइलाइका ट्रिटमेंट खलाइलाइका फियाबा बिनि जे क्राउड फंडिंग जे ऑनलाइन क्राउड फंडिंग खलाइबाने अब हेम्पार ngै थांका कारण मास काइसानि उपर सङ्गन रुतुगु सेमानलिया उनके अ सामगो सं कन्टिन्यू खलाइमान ललिया उनका आरो किसा डिस्ट्रिक्ट माने बागै बिनि बागै के सङ्गाबा हाइ कतर अमाउन्ट नि फंड सं कलेक्ट खलाइमान लिया अबनि बागै बिनि ट्रिटमेंट हेम्पार उनका
তাই অর ক্যান্সার হসপিটাল তংলিনি বথৈনানি নাঙ্গা জাখা